Khristu sungah kong it huzui nu le pa u le naute, tuni Topa Jesu in ah gunkuang sungah a ihmutna thu i thei a, tuihualte, huihpi nungin tuihualte a khan ciangin Topa Jesu tawh a tuangkhawm a nungzuipite in ah linna launa tawh a kidimna thu i thei hi. Tua bangin linna launa a tuak ciangin Topa Jesu phong a, Topa Jesu in ah huihpi le tuihualte daisak hi ci i thei hi. Tua khit teh Topa Jesu in bangci thu gen hiam cih leh, upna nei lo na hi uh hiam? Upna neu mite aw, lau kei un ci hi. Lau kei un. Launa i cih pen Pasian in a deih loh khat hi in ah, lungnuam takah i om ding a deih hi. Tua ahih manin upna a nei mite pen lau lo hi cih Topa Jesu in ah tuni ama kammal tawh hong theisak hi. Topa Jesu pen eite kiangah hong om khawmin, nungzuipite tawh zong om khawmin gunkuang tuang khawm hi mah ta leh, nungzuipite in ah tua laitakin ah upna neu ahih manin lau a, huihpi tuihualte a pai ciangin, a nawk ciangin lau a, a lau ciangin Topa Jesu kiangah ko in, tua khit teh Topa Jesu in daisak hi. Tuni in ah eite zong Topa Jesu in ah eite tawh a tawntungin ah hong om khawm hi. Ahi zongin ah amah tawh i omkhopna thute i phawkkhak loh ciangin ah launa tawh i kidim thei hi. I nasep i silbawlnate ah, i nuntaknate ah, i launa, i linnate in Pasian tungah uplahna i neihna le Pasian i muan lohnate zong hong hi hi. Ahi zongin ah a laute, a lingte, a lunghimawh khempeuh pen a khial cih zong om lo a, tua bangin nuntaknate ah haksatna thuakin Pasian in hong ompihna phawk hi mah ta leng, linna launa i neih hun ciangin nungzuipite mah bangin a manlangin Topa Jesu i phot ding zong kisam hi. Tuni in ah eite in zong bangzah ta in Pasian um ing i ci zongin, haksatna i tuak ciangin linna launa zong tawh i kidim thei veve ding hi. Tua pen mihing i hih hang hi. Tua hun ciangin bang cih ding, thu ngen ding, Topa Jesu phong ding, nungzuipite mah bangin ah, Topa aw, kote ka siatcip ding uh hong deih na hi hiam ci-in ah thu ngenin amah phong lehang, amah in ah i linna i launate pan hong honkhia ding hi. Ahi zong upna a nei a, upna picing a nei taktakte i hih leh linna launa nangawn a kinei lo ding hi. Mi siangthote en lehang haksatna thuak ta leh linna launa nei loin ka Topa in hong ompih hi ci-in lungnuam takin thuak siamin maitai takin a sih dongin a thuak ngamte hi. Tua pen upna a picingte hi. Ahi zongin ah ei leitung mite in ah tua zahin upna i picin zawh kei leh linna launa haksatna i tuah ciangin nungzuipite mah bangin Topa aw ci-in ah amah i phot ding zong kisam a, eite lakah hong om, tuisawpna i ngah laitakah i sansa upna, tua Kha Siangthote, Topa Jesu in ah siangtho pumpi san ciang ei sungah omna, amah tawh i omkhopnate i phawk loh hun ciangin linna launa tawh i kidim thei a, tua hun ciangin zong linna launa tawh kidim ciangin Topa aw ci-in ah amah phong lehang, amah in ah eite hong huh ding hi cih pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin kong it huzui nu le pa u le naute, eite in ah tuni i Topa Jesu tawh i omkhopnate phawkin linna launate i neih loh nangin upna kinei ni. Linna launate i neih khak leh zong Topa Jesu kiangah nungzuipite mah bangin thu ngenin amah beel ni. Tua hileh i nuntaknate ah nopsakna tawh i kidim ding a, Pasian deihna ahi vantung gam pen eite sungah hong tung hi ding hi. Tua bangah i zawhna i biak Topa Pasian eite khat ciat tawh thupha hong pia ta hen. Tua bek tham loin tuni Nipi zawh hih Sani nisim pen Tonu Maria a ki-ap hi a, Tonu Maria beel a thungetna in zong i pawlpi in hong ciaptehsak hi. Tua manin eite linna launa panin ah lungnopna khamuanna hong pia ahi i Tonu Maria zong beelin Topa Jesu tawh kopin Pa Pasian kiangah thu ngenin Pa Pasian tawh, Tonu Maria tawh, Tapa Jesu tawh, Pa Pasian tawh i omkhop lam phawk lehang, tua hileh eite i nuntaknate sungah a picing lungnopna ngah ding hi hang. Tua bangah i ngah zo dingin i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.